Ca lat ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit bi mal ëë go̱rkɛ kɛ kui̱ matdä ga̱a̱ŋni tëë dee wec South Sudan kiɛ nɛy tëë dee mal nööŋ kä South Sudan cɛ lar ɣöö bakɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ɛn guɔmɛ cɛ Riek Machar Teny kɛnɛ Hussein Abdel Baki cɛ kɛ cɔl ɛn ɣöö bikɛ ciöt nath tin kɔn tin ba mat dee nɔmɔ kɛ kui̱ ga̱ŋä wec South Sudan ba ji̱ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛn nɛy ti kɔn tin ba nööŋ gua̱a̱th kɛl kɛ kui̱ ga̱ŋ wec South Sudan wa ca lar ɣöö ɛ South Sudan People Defense Force kɛ South Sudan National Police Service kɛ National Security Service kɛ National Prison Service kɛ Wildlife Forces kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn tin la nath tin kɔn tin ga̱ŋ kɛ wec South Sudan kɛn diaal bakɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl kä bakɛ mat kiɛ bakɛ liɔm kɛ ɣöö ba wec South Sudan ba cu gaŋ kɛ riɛk mi dee ben. Kɛ kui̱ malä mi daanɛ dee na wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä rɛw kä juɔk ca duɔl lat kɛ kui̱ kɛ mi ci tuɔɔk kä Kitgwang kam IO kä naath tin kɔn ti te kɛɛl kɛ decni ce̱tkɛ mɛn ti General Simon Gatwec Dual kɛ General Johnson Olony kɛnɛ naath ti kɔ̱kiɛn kɛ ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Magnus kä Upper Nile. Ɛn duɔl ɛmɔ ca jɛ la̱t kɛ jɛn cäŋ kä rɛw ɛ naath tin kɔn ti la naath kiɛ tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Machar. Ɛn Vice President James Wani Igga tëë thi̱n, Abdel Bagi, Taban Deng Gai kɛ Rebecca Nyandeng de Mabior tekɛ thi̱n. Guɔ̱ɔ̱rkɛ ni mëëdan ëë ca lat kɛ kui̱ malä mëë ci wä. Ɛn duɔl ɛmɔ ca ci naath ti ŋuan kɛn kä naath tin kɔn tin la ga̱a̱ŋ Salva Kiir Mayardit cikɛ wä thi̱n. Tut Gatluak Manime kɛnɛ Minister of Presidential Affairs Barnaba Marial Benjamin kiɛ naath tin kɔn tin kua President kua jɛ la lar kɛ lɛri kiɛ kua jɛ advice wa cikɛ wä thi̱n ɛn duɔl ɛmɔ. Ci President cɛ naath cɛ kɛ jiök ɣöö to ɛn mɛn bia lat ɛn guɔ̱mi a ɣöö dee ko̱r dan ci tuɔɔk kam IO dee rɛ thuɔɔk. Ci IO kä ruaadɛ cɛ rɔɔdɛ dee daak. Larɛ Salva Kiir Mayardit dee IO dee kɛ ŋot kɛɛl dee kɛ lan maldan go̱r kɛnɛ mɛn dee tuɔɔk ɛ South Sudan. Ca jɛ lar ɣöö kɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ci lɛ ciɛ cuɔ̱ŋ gööli kiɛ IO ca lar ɣöö kɛn dee kɛ rɔ mat gua̱a̱th kɛl. Mat in kɛ rɔ gua̱a̱th kɛl. Kɛ kui̱ kä mëëdan i̱ ca lat kɛ kui̱ malä mi dee na wä thi̱n. Kɛ ɣöö lat jɛ ɣöö to ɛn ɛmɛ no̱o̱ŋɛ ni däk kä malä i̱dan i̱ ca lat kɛ ruɔ̱n 2008. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee dee ni diaal dee kɛ mat dee na cuɔ̱ŋ ala kɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee mal dee rɛ cu tuɔɔk rɛy wec South Sudan. Ɛn ruac ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëë ci wä ɛn ɣöö bi naath diaal ba kɛ yi̱k gaŋ ɛ dicni tin kɔn tin ca mat gua̱a̱th kɛl ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ mi daan ɣöö ca dicni diaal rɛy wec kä South Sudan ca kɛn diaal go̱r ɣöö bakɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ruac ɛmɛ bëë kä Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö cɛ guic ɣöö to ci mal cɛ lo̱ kɛ gua̱thdɛ. A jɛn to dee naath ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci naath dee lɛ ŋot kɛ mi wä naath nhiam kɛ ɣöö dee naath li̱w. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ lar ɣöö kä yɛn naath tin kɔn tin la dicni IO tin cuŋ kɛɛl kɛ Gatwec Dual kɛnɛ naath tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny. Dee yɛn go̱r ɣöö to cia ko̱r cia dee lɛ luɔc thi̱n kiɛ cia dee lɛ go̱r ɣöö dee mal dee lɛ thil. Yɛn gui̱ni duɔ̱ɔ̱p in gɔaa dee na wä nhiam kɛ jɛ. Cɛ nyɔk lat ɣöö ɛn nɛmɛ mi cɛ ku thuɔ̱k go̱r jɛ ɣöö to banɛ gui̱ny ni mɛndan ɛn dee rɔɔdɛ la̱t kɛ kui̱ mal mɔ kɔn thi̱n. Kɛn dee ni kɔn in dee mat kiɛ tin dee wec South Sudan dee kɛn bi gaŋ kɛ ɣöö dee mal dee rɔ guäthdɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö dee mal dee rɛ ben. Ruac ɛmɛ jɛn ca lat. Bia tekɛ mal.